Ағбындығы соен спорт комплексті Ағбын 2015 тіп марға азық олары тоғын меншітқан 4 спортсмен жылысқан. Олзанды Пүрет Алтайтыва Хакас республикаларының Кемеров, Томск, Новосибирск областарының пазы Қызылжар крайына келген кенектер пазы оларының полысшылары. Мұнды дек 41 коляскалық спортсмен саналды. Пумарғы тізен үзінжілі қатерче. Аны Омскта пазы Кемеровыда пастанар. Амды Ағбынзар ақыл келділер. Хазна син далган чарада хостера, пара сибириада сентябрыда крым дертер. Биз республика Алтайдан келгенбиз, бу Хакасияда өтүп жаткан пара сибириадага и теңүү аларга жеңип турабыз. Биз 11 киши келгенбиз, 10 спортсмен. Иди маргына коляскалык спортсмендер астылар. Олар Пизеркездин 100 метр жүгүрүштө маргыласканар. Анын азак улары оюн токуп чыккан спортсмендер жүгүргөндөр. Алынзарлы сығып алыр үшін пырай күстерін салтырғынар. Қада келген арқыстары олардың үшін түн жүрек сенір. Апиди күрзіп, сұтын Хакасия дына аландығын марығылыр ешчеже. И оға шапсықта болыр. Оларге қостарыны да морсымдық жандық кізілер бірзарының хади ақ шапсыстеді бейшіп сұлады. Олар қостарының көрісшілерге. Кинек спортсмендерге полоздарға үнетін студенттер қықыртылғанар. Мұндық марғылар Ағбынды пастағызна ертел шеткенді. Аға темнен ұртос пазы оңдайлар үйдек жоқ болғанар. Біз волонтер болып тоқ чес мұнды Хакас Хазын университетінің, Зарының. Бізді қадедерге сұрын малғанар же. Бұл кинек үзілер мұнды марғыларда арыл шетқанарға же. Біздің ғорады ұда андық бан достарда жоғылы немі өнімді. Специализированный машиналар жоғылды, ол кеткелерді асүріге, аның арты бізді оларге болызы. Иди Хакасияда пастағызны ертелшкен Сибирдегі пара Сибиряда үскін жаузырдылар. 11 региондағы командалар пи спорт көрімінде, ник атлетика же, пауэр лифтинг же, стол тенезінде, дартс же, пазы отырып ойнып шықын волейбол же марғылызырлар. Спорт программазы Суен стадионың Ағбындағы спорт комплекс ертер.